Había historias que Bastian escuchaba antes de dormir. Historias sobre luces misteriosas, bosques que cambiaban de forma y criaturas que solo aparecían ante quienes tenían un corazón valiente. Pero Bastian nunca imaginó que una de esas historias comenzaría justo en su propia ventana. Era una tarde tranquila, tan tranquila que parecía que el tiempo se había detenido. Entonces lo vio, una pequeña luz, un brillo, un destello que parecía respirar. La luz se movía despacio como si lo invitara, como si lo estuviera eligiendo. Y en ese instante, justo ahí, todo cambió para siempre, porque ese fue el día en que Bastian conoció a Dimba. Bastian estaba en su habitación, dibujando uno de sus mundos imaginarios. Siempre dibujaba lugares increíbles, montañas que flotaban, ríos luminosos y criaturas con alas que brillaban. Pero esa tarde no necesitó imaginar nada. La luz apareció fuera de la ventana, flotando sobre el jardín. No era un insecto, no era un reflejo, no era algo que pudiera explicar. Era una pequeña esfera brillante que latía como si tuviera su propio corazón. Se acercó a la ventana y cuando la luz se movió, Bastian la siguió. Abrió la puerta sin pensarlo demasiado. Caminó por el jardín sin quitarle los ojos de encima. Cada vez que él avanzaba un paso, la luz retrocedía a otro, como si jugara con él, como si lo guiara hacia algo o hacia alguien. La tarde se volvió más dorada, el aire más suave, y sin darse cuenta, Bastian cruzó la línea invisible que separa el mundo normal de uno completamente distinto. El bosque que Bastian conocía era verde, tranquilo y lleno de sonidos familiares, pero el bosque al que entró ahora era otro mundo. Los árboles eran más altos, las hojas brillaban con colores que nunca había visto, verdes que parecían cantar, azules que parecían respirar. El aire tenía algo mágico, como si todo estuviera vivo, observando en silencio. La luz volvió a moverse, esta vez más adentro del bosque. Bastian dudó, solo un poco, pero algo dentro de él lo empujó a seguir. Esa mezcla de curiosidad y valentía que solo tienen los niños. Caminó entre raíces enormes, escuchó sonidos desconocidos, vio destellos en el aire, como pequeñas estrellas perdidas entre los árboles. Era hermoso. Pero también había algo más, algo escondido, algo que parecía estar sufriendo. Fue entonces cuando lo escuchó, un sonido profundo, un lamento suave, un llamado triste. Bastian se agachó entre unos arbustos y miró hacia adelante. Ahí estaba, una criatura grande, pero no peligrosa. Un elefantito joven, con orejas enormes y ojos aún más grandes. Un elefante que temblaba y respiraba rápido. Parecía completamente perdido. Ese era Dimba. Y desde el primer segundo, aunque Bastian aún no lo sabía, su historia juntos había comenzado. La luz que lo había guiado desapareció, como si su misión ya estuviera cumplida. Bastian salió lentamente de los arbustos. Dimba lo miró. Era más grande que él, claro, pero en sus ojos no había peligro. Solo miedo. Mucho miedo. Bastian dio un paso, luego otro. Dimba retrocedió un poco, sacudiendo sus orejas. La tierra vibró bajo él. «Hey, tranquilo», susurró Bastian. Y Dimba dejó de temblar. Solo un poco, como si esas palabras hubieran tocado algo importante en su corazón. Entonces Bastian vio lo que estaba pasando. El pie de Dimba estaba atrapado entre unas raíces negras y gruesas. Raíces que parecían moverse solas. Bastian sintió un escalofrío. No eran raíces normales. Eran raíces vivas. Y no querían soltarlo. Dimba tiró de su pierna, pero las raíces lo apretaron más. Soltó un chillido suave que le dolió a Bastian en el pecho. Nadie debería sentirse tan atrapado. Bastian tuvo miedo. Un miedo frío. Pero dio un paso adelante. No sabía cómo ayudar. No sabía si podría hacerlo. Solo sabía una cosa. No podía dejarlo ahí. Era demasiado injusto, demasiado cruel, demasiado solitario. Se arrodilló junto a las raíces, las tocó. Estaban frías como metal. «No te preocupes», le dijo. «Voy a sacarte de aquí». Los ojos de Dimba brillaron.
Había esperanza, pero también miedo de volver a tener esperanza. Bastián tomó una raíz y tiró. No se movió. Tiró otra vez. Nada. Miró a Dimba. Ayúdame, susurró. Dimba levantó su pata y tiró hacia atrás. El suelo tembló. Un sonido grave llenó el bosque. Por un momento parecía que lo lograrían. Pero entonces el bosque reaccionó. Las hojas vibraron. Las raíces se apretaron más. El aire se volvió más oscuro y pesado. Algo se estaba molestando. Algo no quería que Dimba se fuera. Bastián tragó saliva. Su miedo creció. Podría haberse ido. Podía haber escapado. Pero se quedó. Porque alguien lo necesitaba. Y eso cambia a una persona, incluso a alguien de su edad. Tiró otra vez, y otra más, hasta que sus brazos dolieron. Entonces, Bastián hizo algo que jamás pensó que podría hacer. Se puso frente a Dimba, frente a las raíces, frente al bosque, y gritó: «Dije que lo voy a ayudar». Su voz resonó por todas partes. Las hojas temblaron, las raíces vibraron, el aire cambió. Por un instante, todo pareció detenerse, y luego las raíces empezaron a aflojarse, muy despacio, como si algo hubiera escuchado, como si algo hubiera entendido. Dimba movió su pata, y esta vez salió libre. Dimba dio un paso tambaleante, luego otro, y sin pensarlo, acercó su trompa hasta el hombro de Bastián. La apoyó suavemente. Fue un gesto pequeño, pero enorme al mismo tiempo. Bastián rió un poco nervioso, luego acarició su trompa. «¿Estás bien?», preguntó. Dimba soltó un sonido bajito, cálido. Era un sí, y también un gracias. Desde ese momento, algo cambió para los dos. Esa sería la amistad que los llevaría a lugares imposibles, a desafíos enormes, a aventuras que nadie podría imaginar. Pero por ahora solo caminaron juntos, saliendo del bosque encantado, uno al lado del otro, como si siempre hubieran sido amigos. Al llegar a un claro, Bastián vio algo a lo lejos, una montaña brillante, no porque reflejara luz, sino porque la creaba. Dimba la miró, con el mismo temor con el que uno mira un recuerdo. Bastián frunció el ceño. Aquel lugar era importante, podía sentirlo. Sabía que esa montaña formaría parte de su destino, pero todavía no, porque esa será otra historia. Una historia que apenas está comenzando